Үтүө киэһэнэн, күндү Саха сирин сэҥээрээччилэр, Тымныы полюһугар барыан баҕалаах баҕалаахтар, Өймөкөөн сирин-уотун көрүөн баҕалаах түөрт да биир киһи дорооболорун, үтүө киэһэ буоллун. Ычча буолбатах дуо диэбит курдук да. Ким олох бу сэҥээрэн киирдигитий? Өймөкөөҥҥө барара. Кыратык ити тардылыктанныбыт, техническэй төрт чолуолу билин баран иһиэххэйин. 2018 сыллаахха мин Сунтаар хайата диэн дии, уопсайынан бу Сунтаар хайата диэн үчүгэй сиринэн, Өймөкөөн сиринэн, Сунтаар улууһа буолбатах, бутуйбаппыт сөп. Бу хребет олох сис хайа. Сис хайа буоларын быһыытынан кини олох ыраахтан киһи олох сөҕөр-махтайар гына олох киҥкинээн турар хайалар. Сөп. Олох көрдөххүтүнэ, оо дьэ онно баар олох киһи этэргэ дылы сиһинэн, олох сиһин тоноҕоһунан бу өрө халлааны харбаан тураллара, харбаһан тураллара олох баараҕай хайалар. Олох киһи атын атын эйгэни олох чувствуйдуур бу манныкка сырыттахха сөп. Дьэ ол оннук курдук мин бастакыбын 2018 сыллаахха олох просто бу бу иннинэ сплавтыы сылдьыбыт буоламмын, бу иннинэ ити Восточнай Хаандыга хайаларын эмиэ көрбүт буоламмын, олох этэргэ дылы хайа хайа кэнниттэн хайаҕа киһи таттара турар. Киһи хайа кэнниттэн хайаҕа бара туруон баҕарар, олох лучше гор только горы диэн Владимир Высоцкай эппитин курдук дии. Дьэ итинник гынаммын 2018 сыллаахха үчүгэйгэ Өймөкөөн сиригэр-уотугар именно олох бу биһиги Сахабыт сирин кэрэ сирин миэстэтин көрөр гына диэммин эп. Ону таһынан бу биһиги хоту дойдубут дьоно хайдах олороллоруй диэн, хайдах олороллоруй, хайдах тугунан ииттинэн, аһаан-сиэн, таҥнан олороллоруй диэммин бэйэм олох баҕаран тураммын бу Сэмэн Баайыһабы кытары билсэммин уонна кини бу аймахтарын, кини бу убайдарын кытары дии Бааскалааҕы кытары билсэммин дьэ сүрдээх интэриэһинэй олох айаҥҥа бараммын кэлбитим. 2 ый устата табаһыттары кытары олох стадаҕа олоро сылдьыбытым. Аны ол стадаҕа чэ олорору барытын бүтүннүү билигин кэпсээбэппин, 2 ыйдааҕыны кэпсээтэхпинэ бүгүҥҥү бу кэпсэлим тиийбэт, бириэмэ тиийбэт буолла. Баран иһэммит дьэ уһун киэҥ айаҥҥа ол онно кэпсиэҕим. Төһө баҕарар итиннэ кэпсиэҕим. Соҕотох дьахтар буоламмын сылдьыбытым. Хацкаҕа көрөргүт курдук бу эр дьоннору кытары. Наһаа үчүгэйдик олох бүөбэйдээн, илдьэ сылдьаннар баран кэлбитим. Ону таһынан бу ровно бу кэмнэргэ бастакыбын сылдьыбытым. Өймөкөөҥҥө фестиваль Полюс Холода. Итиннэ барарга ити бу биллэн турар оттон үп-харчы тиийбэт игин диэххит тиһэп, үп-харчы тиийбэт диэххит. Бу барыта кыаллар. Бу барыта кыаллар. Киһи санаатаҕына, толкуйдаатаҕына, киһи аттардаҕына, этэргэ дылы, баҕалаах баҕанаҕа ыттар диэн дии. Итини киһи барытын олоххо киллэрэр кыахтаах. Сайдар баҕа баһаам этэ, ол эрэн хайа диэки сайдарбын сүдү билбэт буоламмын уонна манна дьиэҕэ олордоххо, куоракка сырыттахха куруук түбүк. Баттаһып, оҕон түбүгэ, аймахтарын түбүктэрэ, үлэн түбүгэ, хаһан даҕаны тугун даҕаны бүппэт. Ол иһин олох айылҕаҕа маннык баран хааларга, түбүктэн куотарга диэммин санаа ылынаммын ити биирэ, иккиһинэн була документальнай киинэ уһулаарыбын, үсүһэ хоту дойдуну олох уруккаттан хоту дойду миигин наһаа тардар, кимиэхэ оннук баарый? Хоту дойдуну көрүөн баҕарар, табаһыттары көрүөн баҕарар, табалары көрүөн баҕарар, хайаларга сылдьыан баҕарар, манна илиилэрин уунан дьоннор бааллар. Кимиэхэ оннук баарый эмиэ? Плюста туруорун. Дьэ, ити баҕа санааларым барыта маннык мунньустаннар, барыта биир олох идеяҕа, сыалга киирэннэр бараммын уһулар эбиппин диэммин. Инньэ гынан бу бырааппын Спиридону илдьэ бараммын уонна Серафим Федоров диэн оччолорго кэм видео диэн дьарыктана үлэлии сылдьар буоламмын. Уонна бу барбытым сүрдээх интэриэһинэй этэ. Аха, историялаах чоҕул историятын арааһа бүгүн киэһэ кэпсэтэхпэ уһун баҕайы буолуоҕа, ол иһин айаҥҥа баран иһэммин кэпсиэҕим. Уһун дьэ айан айанныахпыт. Кускайтан 2 күннээх айан айаннаан тиийиэхпит. Ол устата айан, айан устата дьэ бу көрүдьүөстэрин кэпсиэҕим. Сүрдээх көрүдьүөстүк айаннаан тиийбитим. Бу сиргэ эмиэ үп-харчы да көстүбэккэ, кимиэхэ билигин эмиэ үбэ-харчыбата көстүбэккэ олороруй. Миэхэ ити 2 ый барарбар эмиэ үбүм-харчым олох кырыымчык этэ. Араастаан быһаарыныы буламмын, табыллан, да уопсайынан баҕардаҕына баҕалаах диэн дии би табыллан кэлэр. Билигин эбэтэр итини кыратык кэпсиибин дуу диэннэ дии хаччыны хайдах буламмын тиийбиппэр интэриэһинэй да. Хайдах хаччы булан тиийэргэ киһи хаччыны уопсайынан толкуйдаатаҕына хим би таххан кэлэр дии. Бу билиҥҥи туурбут сыаната онно тута этэн кэбиһим. 58 тыһыынча хэп. Айанныын, аһылыктыын, хонуктуун, страховкалыын, сопровождениелыын барыта. Инньэ гынан бу 2018 сыллаахха бэйэм сылдьыбыт буоламмын Өймөкөөҥҥө. Онтон ол кэнниттэн өссө 2018 кэнниттэн өссө 2000 билин этиэҕим туохха пандемия кэнниттэн 2021 сыллаахха бара сылдьыбытым. Эмиэ онно уже уолбун илдьэ бара сылдьыбытым иккистээн барарбар. Уонна 2021 сылга бэйэм аймахтарбын, эдьиийдэрбин, убайдарбын бүүс бүтүннүү эмиэ массыынанан хас 5 массыына буолан хэп. Ол иһин ити дьонун сэргэтин, сирин уотун, хайдах тэриллэрин барытын билэр буоламмын билигин аны тур оҥороммун дии күн эйгэ тур диэммин илдьэ барарга онно хананным. Уонна үчүгэйэ диэн миэхэ Өймөкөөҥҥө сүрдээх элбэх билэр дьоннордоохпун. Ону таһынан өссө аҥардас билэр дьоннорум эрэ буолбакка бу администрация таһымыгар өссө билсэбин. Инньэ гынан бу биһиги туурбут барыта ити өттүнэн анараа өттүттэн биһини кэтэһэн олороллор, барыта оҥоһуллан турар, кэпсэтиллэн турар, быһаарыллан турар. Ол иһин ити быһаарсыыта эмиэ элбэх киһини кытары били быһаарсар буолан хойукка дылы били биллэриитин иин таһаарбакка барытын ымпыктаан-чымпыктаан билэн бараммын таһаараарыбын. Ол иһин бүгүн дьэ вебинардыы олоробун сөп. Ол иһин дьэ па харчы суох курдук диэҥҥэ дии. Үп-харчы дьиҥэр табыллар. Оннук хэп үп-харчы табыллар. Чэ бэйэм киэммиттэн бу манна хайдах бастакыбы сырыыбын барбыппар диэҥҥэ дии. Табаһыттарга барар баҕалаах буоламмын, бастатан туран кинилэртэн ыйыппытым төһө буолуой сууммата диэммин. Хэп ону бэйэлэрэ да билбэттэр сууммата төһө буоларын, төһөнү биэрэргинэн игин диэн, ону мин сөбүлээбэппин ник төһөнү биэрэргинэн игин диэн тыллары. Хэп ону проеһа төһөнү, хайдах айаннаан тиийэбитий игин диэн, ону бу Полюс Холода кэлэ фестивальга, фестивальга кэлэ таарыйа хайыаххытын сөп диэн. Ол онно кэлэ таарыйа сылдьыахха сөп диэн, ол ону былааннанан таһаараммын хэп, ону уопсайынан ити былааннаныыны, уонна былааннаныы диэн тугу маны хоһулаһыннарарбын сөбүлүүбүн мин хэп. Ол иһин олорон эрэ толкуйдаатым, мин хайдах гынаммын бу фестивальга кыттыһыахпын сөбүй диэммин сөп. Ону оччолорго мин видеонан уһулабын, уопсайынан бу навык диэн киһи син бир сатабыллаах ийим буоллаҕына та сатабыллаах саһыл саҕалаахпыт да хэп. Мин оччолорго видеонан дьарыгырар буоламмын, онно бу Полюс Холода фестивали тэрийэр дьоҥҥо тиийэммин, мин эһиги айаҥҥытын барытын уһуламмын, видеоҕа уһуламмын, монтажтаан биэриэхпин сөп, ол оннугар эһи миигин Өймөкөөҥҥө илдьин диэммин, хэп массыынаҕа кыбытаҥҥыт батарын диэммин. Үс киһини батарын, биһи чоо батын уһулан монтажтаан биэриэхпит диэн. Администрацияҕа мэрилага тиэмэн инньэ диэн этии киллэрдим, олох үөрүүнэн ылыннылар, хэп. Мунньахха хайаатылар, кэпсэттилэр, хорошо, оччоҕуна биһиги эһигини хайда эрэ гынан батарыахпыт, уонна оччоҕуна эһиги өссө биитин ону монтажтаан эрэ буолбаккаҕыт, хайа эрэ телеканалга таһаарын диэн. Оччолорго буола мин Вести Саха үлэлии сылдьыбыт буоламмын, онно билсиилээх буоламмын, бу хаатыскаҕа көрөргүт курдук Фатима Слепцованы илдьэ барбытым. Босхо баран Өймөкөөнү көрөн кэлиэххин баҕараҕын дуо диибин. Аха, дьэрчэ миин кытары барыс, мин эйиэхэ барытын уһулан биэрэбин, эйиэхэ бэлэм сюжеттааххын эфиргэр таһаарар туохтаах буолаҕын диэн, дии программалаах, передачалаах буолаҕын диэн. Уопсайынан, кэпсэтэргэ наар дьон били тугун көрүн, хэп, ким туох кыһалҕалааҕын, онно ол кыһалҕаны хайдах эһиги онно көмө буолан сабыаххытын сөбүн, туһалаах буолуоххутун сөбүн диэн. Көрүс, хас да киһини маннык таарыйаммын дии. Табаһыттарбар буоллаҕына туох наада эбитий диэн, оттук наада эбит, сөп, хэлээркэ наада. Хэлээркэ наада, ону таһынан туох оһох наада, палатка оһоҕо. Хэп. Ол иһин буллаҕына аны хэлээркэни ровно Туймаада нефтергэ мин киинэ уһула сылдьабын, инньэ гынан кинилэр була миэхэ хамнаһынан биэрбэккэ бензининэн ылаҕын дуо диэбиттэр ровно барыта хөп түбэһэн. Ол хэлээркэни мин табаһыттарга биэрэбин, баран уһулан кэлэбин, мериялар ол оннугар миэхэ трансфер биэрэллэр, Фатиманы босхо илдьэбин, ол оннугар передача телевизорга тахсар, итинник хас да киһинэн эргитэн-эргитэммин бүтэһигэр мин Өймөкөөҥҥө тиийбитим. Ханаан көрүн мин хаччы хаччым суох хаччыны бараабаккабын эрэ аһылыкпар эрэ сиэппэр эрэ хаччылаах тиийбитим. Хеп. Онно тиийэн бараммын бу чэ 2 устата ити табаһаттары кытары олорбутум мен туһунан кэпсээн баран иһэн кэпсиэҕим хеп. Чэ уопсайынан киһи эргиттэҕинэ, киһи толкуйдаатаҕына тугу барытын толкуйдаан таһаарыан сөп диэммин. Хеп. Тур программатын билигин кэпсиибин. Как раз турбут биһиэнэ 10 күннээх буолуоҕа. 10 күн сылдьарга оруобуна наһаа уот тыла тиийбит курдук буолбатаххын, холобура 2-3 күн тиийдэххэ этэргэ дылы адаптацияламмакка да хаалаҕын, уот ыла тиийбит да курдук буолаҕын, ону таһынан сүгүн-саҕын дьону да кытары кэпсэппэккин, дойдутун көрбөккүн, биикэм ыксал тиэтэл аны Айаҥҥа сылдьар киһи син биир сылайар. Батта уһун унньуктаах айаҥҥа сылдьар киһи син биир сылайар. Инньэ гынан 2-3 күҥҥэ сырыттаххына эн ситэ утуйбаккаҕын да эрэ организмҥар, эккэр-сииҥҥэр наһаа улахан стресстээх буолаҕын. Ол иһин оннук стресс буолбат гына 10 күн диэн оптимальный иһит. 14 күн буоллаҕына эмиэ уһаан тэнийэн. Аха. 10 күҥҥэ буоллаҕына киһи олох үчүгэй. Ол иһин билим программаны маннык көрдөххүтүнэ туох даҕаны үчүгэйдик көстүбэт. Билигин саас-сааһылаан быһааран кэпсиэҕим. Ити инникилэргэ үлэһиттим. Ким эмитэ хаччыта суох буолла толкуйдаан, толкуйдаатаххытына хаччы көстүөҕэ үһү. Онно бүтэһигэр ити рассрочка үн туһунан этиэҕим. Дьэ, 20 марта киэһэ 6 чааска манна Күн эйгэ кииҥҥэ Дьокуускай куоракка Дзержинского 1 Күн эйгэ кииммэр мунньахтыахпыт барар дьоннор. Билигин сонно тута эрдэтинэ этэн кэбиһим, туурбутугар биһиэнэ уопсайа 33 киһибит. 33 киһиттэн аҕыс киһитэ биһиги үлэһиттэр барабыт, бу күн эйгэ үлэһиттэрэ барабыт, эксперттэр барабыт, психологтар, юристар, хореографпыт, вокалистпыт барабыт. Ол иһин турга эбии 25 киһини ылабыт. Сеп ити биһиги хайс ахсаанынан, үс хайсынан барабыт. Сеп үс микроавтобус миллионниктарынан барабыт. Үс хайс ахсааны ровно 33 киһи буолар, хас биирдии киһи бэйэтэ холкутук, биирдии миэстэҕэ олорор, комфортабельный туохтар. Суопардар бэйэлэрэ аннараа Өймөкөөн суопардара, инньэ гынан суолу-ииһи билэр дьоннор уонна 10 күн устата биһигини куруук арыаллыы сылдьаллар, ханна эрэ баран иһэн хаалбаттар. Биһи 10 күнү быһа бу микроавтобустарынан наар сылдьабыт сеп. Сүүрбэһискэ манна көрсүөхпүт, көрсөммүт туох таҥнарбытын иҥэн ватсабынан син биир кэпсэтиэхпит. Ити этэн испитим дии, бу 33 киһиттэн билигин 12 эрэ миэстэ хаалан турар. Хэп. Ол аата хас миэстэ барбытый? 21 миэстэ уже толору. Хэп, 21 миэстэ толору. 12 миэстэрэ хаалла билигин. Маннык сыананна суох диэммин этиэхпин баҕарабын. 10 күҥҥэ 58 тыһыынча диэн күҥҥэ 5 тыһыынча аҕыс мөһөх. 5 тыһыынча аҕыс мөһөх диэн Дьокуускайынан далан көрдөххө, бу сыанаҕа тугу-тугу көрөргүтүн билигин кэпсиэҕим, туох-туох киирэрин. Олох маннык тур онно хоох уникальный тур, олох образовательный, познавательный, бары өттүнэн барытынан онно туурбун ааттаабытым курдук киһи ис кыаҕын, ис потенциалын арыйар тур диэн хеп киһи баран сааһыланан кэлэригэр ол оннон аллаах. Хеп 23 чыһылаҕа хасса да аҕыс чаастан мантан күн эйгэттэн араҕыахпыт, онтон кэллэхпитинэ уже тон биллэн турар хылайан кэлиэхпит, дьиэлэринэн тарҕатыахтара. Хеп онтон барарбытыгар биһи манна централизованно бииргэ мантан барыахпыт, площадь, площадь Орджоникидзе турар кииммит. Бастакы тохтобулбут баран иһэммит биһиги Чөркөөх музейыгар онно сылдьабыт. Баскыһыанньа бу манна Чөркөөх музейыгар дьэ бу Суорун Омоллоон төрүттээбит мемориальнайга сылдьабыт. Манна киириитэ 4 мөһөөх солкуобай. Бу туохпутар биһөн аҕыспытар киирбэккэ сылдьар хас биирдии киһи 4 мөһөөх солкуобай бэйэҕит төлүүгүт. Уопсайа манна 2 чаас сылдьабыт, экскурсоводу кытары кэпсэппиппит, экскурсиялатыаҕа, кэпсиэҕэ уонна манна эбиэттиэхпит. Эт баран иһэммит Төҥүлүгэ тохтообоппут, манна тиэммит эбиэттиибит Чөркөөххө. Иккис тохтобулбут буолуоҕа Мэҥэ Алдаҥҥа көрүн. Тон Чөркөөх музейыгар сылдьыбыт дьоннор бааргыт туһуоххут туопсайынан. Аха. Чөркөөх музейа наһаа үчүгэй. Мин олох төһө даҕаны хаста даҕаны сылдьыбытым иһин олох саҥаттан саҥаны арыйабын. Ити музейга онно уопсайынан 2 чаас диэн дьигинэ кып-кыра. Хэп итиннэ Чөркөөх музейыгар хоно сытан наһаа үчүгэй буолуо этэ нэдиэлэни нэдиэлэнэн хоно сытан көрөргө дии. Олох интэриэстээх киһи. Хэп онтон хаатар 2 чаас тохтооммут хайыахпыт. Билсиэхпит батта хэп. Иккис тохтобулбут Мэҥэ Алдан музейыгар буолар. Ким билэрий бу Эйфелева башняны? Мэҥэ Алдаҥҥа Эйфелева башня турар. Онно сылдьыахпыт. Манна киириитэ босхо. Биһигини киэһээ кэтэһиэхтэрэ, музей үлэһиттэрин кытары кэпсэппиппит. Анаан кэтэһиэхтэрэ, баскыһынньа күн кэтэһиэх буолан олорбуттара. Сылдьыбытын Мария Хаврова скорее всего, дии, сылдьыбыккын этэрим буолуо. Сөп. Онно дьэ бастакы хонукпутун тиийэммит Хаандыгаҕа. Хаандыгаҕа хонобут. Бу туох дьиэтэй ким билэрий? Хаандыгаҕа бу туох дьиэтэ буолуой? Билэҕит? Наһаа уникальный эмиэ дьиэ баар Хаандыгаҕа. Хаандыгаҕа биһиги туохтаах училищеҕа тиийэн хонобут, ровно каникул кэмэ, оҕолор тарҕаспыт кэмнэрэ, ол иһин ону кытары кэпсэттим. Массыынаҕа айан хоммоппут, барыта олох комфортабельнай, киһи син биир бачча уһун айаҥҥа сиһин сынньатыахтаах диэммин. Сытан сиһин сынньатан, астына дуоһуйа утуйан туран, дьэ ким таайарый? Бу туох дьиэтэй билэбит диэбиттэр. Суруйун туох дьиэтэй бу? Хэп, Хандыгаҕа хонон бараммыт сарсыҥҥытыгар баран иһэммит теплай ключка тохтуохпут, теплай ключка дьэ манна бу репрессия то содуллара Магадан трассатын, Халыма трассатын историята саҕаланар. Бу репрессиялэммит туохтар бу манна эмиэ сынньана таарыйа, эбиэттии таарыйа, сис көннөрө атах Этэргэл уһата таарыйа тохтооммут бу музейга сылдьахпыт, ол иһин ити познавательнай диэн барытыгар олох сылдьан, ымпыктаан-чымпыктаан төрөөбүт дойдубут историятын билэбит сир. Аһылык төлөбүргэ киирэн сылдьар, 10 күн аһылыкпыт киирэ сылдьар. Салгыы, иккис тохтобулбут буолуоҕа дьэ бу Восточнай Хаандыга хайаларыгар сүрдээх интэриэһинэй дьэ сирдэр бааллар манна. Олох ыраахтан көстөр хөп хайаҕа. Кэлбэт ыраахтан олох адаарыһан аҕай тураллар наһаа үчүгэй олох ыраахтан көстөрө. Биһиги баран иһэммит уопсайынан бу хайаларга хаамай олох интэриэһинэй үчүгэй сирдэргэ барыларыгар тохтооммут өйдөбүнньүк гына һэп уонна хаһан өссө манна тиийиэхпитий дии һэп өйдөбүнньүк гына хаатыскаларга, видеоларга түһүөхпүт, оттон билигин аныгылыы эттэххэ рилстарга даҕаны уһуллуохпут, рилс бөҕөтө уһулуохпут. Ону таһынан оттон биһини кытары Марина Егоровна Кузьмина хореографпыт баран эрэр. Инньэ гынан үҥкүү бөҕөтө туруоруохпут тиийэ хайа быыһыгар сөп. Манна сүрдээх интэриэһинэй миэстэлэр бааллар, ол оннук курдук Ласточкино гнездо диэн, дьэ аатырбыт черный прижим. Аатырбыт черный прижим бу манна 2014 сыллаахха муоста оҥорбуттара, онуоха дылы манна сүрдээх элбэх ото авария бөҕөтө буолбут сирэ буолла диэһэп. Ол онно сууллубут массыыналар дьардьамалара билиҥҥэ дылы сыталлар, итиннэ тохтооммут эмиэ оттон бу манна толохторо даҕаны быстыбыт дьоҥҥо оттон кэриэстэбил даҕаны оҥороммут дии көрөн-истэн бу айылҕа сүрдээх кытаанах сирдэрин киһи хайдах кыайбытын ону көрүөхпүт сөп. Хайдах курдук бу маннык муосталары тутан туралларын дии сүрдээх элбэх үлэ барбытын көрүөххүт сөп. Суола-ииһэ сүрдээх үчүгэй, манна олох федеральнай трасса бу Тааттара өттүгэр ити сайынын онно бу Мэҥэ Хаҥалас өттүгэр сайынын ыарахан буолааччы, аннараа өттө суола олох асфальт суол курдук сөп. Дьэ ити курдук эппитим курдук ити черный прижимҥа тохтуохпут, желтый прижим диэн баар, заячья петля диэн баар, бу хайа серпантиннара, ити хайа серпантиннарынан барыахпыт, олох көрөргүт курдук таас хайалар быыстарынан олох айанныыбыт. Сөп, ону таһынан манна этиэхпин баҕарабын, оттон ити эппитим курдук холкутук онно барыахпыт сөп. Суопардар, суопардар бу Юрий Юрьевич Егоров диэн бэйэтэ Өймөкөөн киһитэ, Усть-Нера киһитэ, кинилэр бу бэйэлэриттэн айанныы сылдьа үөрэммит суоллара-иистэрэ. Кинилэри кытары билигин кэпсэтэммит үс хаайсынан микроавтобуһунан барыахпыт, сылаас массыыналар, ити массыыналарга олох олороммут хас биирдии оттон биһигини олох бүөбэйдээн олох ытыстарын үрдүгэр илдьэ сылдьыахтара уолаттар бэйэлэрэ инньэ диэн эрэннэрэллэр. Уонна ити эппитим курдук дьэ хаартыскаҕа, видеоҕа уһулларга бу маҥан хаарга дьи сып-сырдык хаарга, ыраас хаарга олох бэйэбит усанан айылҕаҕа киһи яркай таҥастаах буоллаҕына наһаа үчүгдүк көстөр һэп. Ол иһин оннук яркай таҥастанан барыахпыт. Арааһынай көрүдьүөс игин бэргэһэлэрдэ игин кэтин, манныктарда ылын. Наһаа көрүдьүөс үчүгэй хаартыскалар буолуохтара. Ону таһынан туох квадрокоптер игин илдьэ барабын, квадрокоптерынан үөһэ хайаларга игин уһулуохпут, олох клип бөҕөтө, үҥкүү, хамсаныы бөҕөтө оҥоруохпут, билигин аныгынан эттэххэ рилс бөҕөтө уһулуохпут. Хэп олох өйдүү саныы сылдьарга ол иһин яркай ыстаан, яркай курка, яркай бэргэһэ, ону таһынан билэ маннык сахалар били туох снежные очки игин диэннэхпит батта дии. Ол оннук иин ачыкалаах иин маннык үчүгэй хаатыскалар буолуохтара олох этэргэ хайа быыһыгар игин. Ким эрэ баҕар бэйэтэ этэргэ дылы туора образка игин да түһэн игин хаатыскаҕа игин түһүөхпүт. Ыксаабакка эрэ тиэтэйбэккэ эрэ айанныыбыт инньэ гынан барытыгар итинник били ыксалынан тиэтэлинэн таксига буоллахха тугу бии кэмчэ эчиптэн давай давай бардыбыт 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 туох да ыксал тиэтэл манна олох холкутук айанныахпыт холкутук инник хаатыскаларга түһэн өйдөбүнньүк буолан хаалар гына. Хэп өйдөбүнньүк буолан хаалар гына. Бу 2020 сыллаахха аймахтарым Мин баран кэлбит суолларбынан диэххэ дии ити бэйэм 2014 сыллаахха сылдьыбытым, 2018-ка сылдьыбытым, 2020 сыллаахха өссө уолбун илдьэ бараммыт Мальмаҕа балыктаан кэлбиппит. Мальма диэн бу Өймөкөөн хайаларыгар, Сунтаар хайатыгар баар күөллэргэ баар кыһыл балык. Аһа ити туһунан хаһан эмэтэ дуу эбэтэр баран иһэн дуу кэпсиэҕим, көрдөрүөҕүм, уопсайынан сүрдээх интэриэһинэй сирдэр. Аһа, бэйэм балыксыт буоламмын өссө араас балыгы барытын эккирэтэммин балыктаабыт киһибин. Сөп, көрөҕүт, хаатыскаҕа көрөргүт курдук яркай таҥас хаарга, маҕаҥҥа наһаа үчүгэйдик көстөр дии. Ордук көрөҕүт араҥас таҥас буоллун, кыһыл таҥас буоллун, фиолетовай таҥас буоллун. Онтон бу хаки таҥас дуу, хараҥа таҥас дуу соччо тоһуохтук көстөр. Сөп, ол иһин итини көрдөрөөрүбүн уонна бу элбэх киһини илдьэ сылдьарга киһи быдан туох диэхпиний элбэх буолан сылдьарбыт быдан көдьүүстээх буолар һэ быдан үөрүүлээх көтүүлээх көдьүүстээх киһи астынан дуоһуйан олох уонна хаһан диэн уонна хаһан диэн хомойуох иһин бу манна холобура сылдьыспыт эдьиийбит билигин олохтон туораабыта суох буолбута биһи олорорбут тухары Олорорбут тухары хамсанабыт, олорорбут тухары олохпутун бэйэбит киэргэтэн, тупсаран биэрэбит. Билигин бу аймахтар буолан бары бара сылдьыбыппытын олох наһаа астынабыт, олох хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бу хаартыскалар олох өйдөбүнньүк буолан, өйдөбүл буолан тураллар. Эдьиийбит төһө даҕаны ыарытыйдар, бу айаҥҥа баран кэлбититтэн олох наһаа астынар, олох Сахам сирин кэрэтин көрдүм диэн. Һэп ол иһин олоҕу астына дуоһуйа олорорго ол онно ыҥырабын. Сөп, көрүн бу хайдах курдук астык сирдэри. Дьэ маннык киэҥ-куоҥ олох киһи кута дууһата барыта арыллар сирдэри. Аҥардас киһи хаатасканы көрөн олох сиһинэн дии барар олох. Наһаа үчүгэй олох маннык сирдэргэ сылдьан киһи олох тыын тиийбэт. Хайдах курдук кинилэр киэҥнэригэр Маннык кыраһыабай сирдэргэ биһи Сахабыт сирэ олох Альпалардааҕар игин кыраһыабай. Бу кэнниттэн куруук тарда туруоҕа хайалартан ордук үчүгэй туох тоһуох диэн Высоцкай ыллыырын курдук. Көрүн, бу маннык олох таарыйыллыбатах айылҕа, тыытыллыбатах айылҕа сыта халгына төрүт атын. Манна кислород олох тобус толору. Биһи манна Дьокуускай куоракка бу этэргэ тыын Бу курдук буолбатах. Дьэ, ол онно көрүөх тыыныаххыт халгын хайдах курдук минньигэһин. Бу икки ыйы быһа мин баһаттары кытары ити олорон бараммын олох кэлиэхпин баҕарбатаҕым. Өссө да онно эбитэ буолуо. Көрүн бу маннык курдук киҥкинээн туралларын ыраахтан. Олох дьонно айылҕа күүһэ күдэҕэ онно бар. Көрбүтүм олох кэрэ көстүү. Оннук. Олох кэрэ көстүүлэр. Дьэ, Өймөкөөн кыраныыссатыгар тиийэммит, сиэрдээн-туомнаан бараммыт бастакы хонукпутун Өймөкөөн сиригэр тиийэммит биһиги Уус Нераҕа, Уус Нераҕа онно хонуохпут. Уус Нера диэн сахалыта Уус Нера диэн, сахалыыта Неранан ааҕыахха дии сахалыынан. Көрөргүт курдук бу поселок городского типа, бу благоустроенный Аһа, манна таас дьиэлэр элбэхтэр. Бу олох ханна эрэ олох хой баһыгар хоту дойдуга чуумҥа баран эрэбит дии санааман бу поселок городского типа манна көмүсчүттэр олорор куораттара бу көмүһүнэн олорор куорат. Көмүс туһунан оттон сүрдээх элбэх айымньылары даҕаны аахпыккыт буолуо. Егор Неймохов да кинигэлэригэр бааллар. Уопсайынан дьэ эмиэ бэйэтэ туһунан эйгэлээх туһунан уорааннаах да диэххэ дуу дойду сир-дойду буолар. Кини манна историята да тиийдэхпитинэ бэйэлэрин олохтоохтор кэпсиэхтэрэ. Манна үксэ араас омуктар, нууччалар барыта буккуһан олорор многонациональнай туох сир диэххэ сөп. Манна холобура бу уонна хаартыскаҕа көрөргүт курдук үөһээ хайаларга ол дьэ кыстаабыт хайабыт, таас кыстаабыппыт ол көстөн турар дии. Үөһэ бу хребетигэр олох итиннэ тахсабыт. Тиийэн бараммыт сөп. Бастакы күммүтүгэр киэһэ хойут тиийиэхпит, тиийэн бараммыт оттон дьэ суунан-тараанан, билсэн-көрсөн, баҕар то сэниэлээх буоллахпытына туора хаартыгын оонньоон, күлэн-үөрэн тиийэммит биһигини көрсөр дьоннорбутун кытары билсэн-көрсөн утуйуохпут. Манна биһигини олох интэриэһинэй олох наһаа эмиэ бэйэтэ туһунан олохтоох дьоннор биһини көрсүөхтэрэ ол оннук курдук кэргэнниилэр Тамара Федорова уонна Борис Кривошапкин көрсүөхтэрэ. Бу Николай Кривошапкин диэн аатырбыт Өймөкөөн атыыһытын сыдьаана буолар, сиэнэ буолар Борис бары олох тиийдэххитинэ кыргыттар олох бирэмээнэ таптыаххыт олох. Борис наһаа үчүгэй кэпсээннээх, үпсээннээх, олус сатабыла элбэх, олус уопсайынан наһаа үтүө майгылаах игин киһи бу тоҕо инньэ диибиний диэн мин Балига кинилэр миигин кытары 14 хонук устата бу Балинан, Таиланынан, Новосибирскайынан, Иркутскайынан бииргэ сылдьан кэлбиппит. Киһи биллэн турар айаҥҥа сылдьан биллэр дии хайдаҕа туга дьэ Борис Кривошапкин олох биһиги кинини бу айаҥҥа сылдьаммыт бары олох таптаабыппыт. Наһаа үчүгэй олох лөһүгүрэтэн дьэ аҥардас күлэрэ даҕаны астык лөһүгүрэтэн сөп. Ону таһынан ото бу уопсайынан бу туурбут туга диэххэ сөбүй олох сүрэҕэ диэххэ бу тууру саҕалыырбар миэхэ этии киллэрбит киһинэн буолар Тамара Федорова. Тамара буоллаҕына былырыын лааҕырга сылдьыбыта күн лааҕырыгар бу Хаҥалас улууһугар оҥорор ити Берег легенда оҥорор лааҕырбар сылдьыбыта былырыын үсүһүн буолбута, быйыл төрдүһүн буолар, өссө онно ол лааҕырга ыҥырабын. Вот ол лааҕырга кэлэн Тамара сылдьан бу кырдьыга даҕаны атыы-тутуу туһунан билэн, уйулҕа туһунан билэн Үгүс элбэҕи иҥэринэн, астынан, дуоһуйан өссө Балига барарга кэргэнин бу Бориһы уонна кыыһын Вераны илдьэ барбыта, инньэ гынан дьиэ кэргэнинэн барсан кэлбиттэрэ. Уонна ол онно дьэ Балига сылдьан миэхэ бу этии киллэрбитэ, биһиэхэ баһаалыста бу Өймөкөөн сиригэр-уотугар Уус Ньараҕа кэлэҥҥин бу маннык көрсүһүүлэри, бу маннык үлэлэри, бу маннык дьарыктары нэһилиэнньэни кытары оҥоруон дуо диэн, мин кыргыттарбар оҥоруон дуо диэн мин онно туох баар бу организационнай өттүгэр дии биллэриитин тарҕатыытыгар эһиги кэлэн хоноргутугар бэйэм гостиницалаахпын, түһэр сирдээхпин, ону таһынан өссө банкетнай заллаахпын. Ол банкетнай залга дьэ бу уопсай дьарыктары оҥоруохпут, онно кэлэҥҥин биһиэхэ манныгы тэрийдэргин, оҥордоргун хайдаҕый диэн миэхэ этии киллэрбитэ. Ол онно дьэ ити өссө Балига сылдьаммын сөбүлэһэммин, ону барытын дьэ бу кэпсэтэн, толкуйдаан, ааҕан-суоттаан хайдаҕый тугуй диэн дьэ бу билигин кулун тутар бүтэһигэр ол онно оҥорон эрэбит дии. Эрдэттэн оттон ол онно сылдьаммыт сөбүлэспиппит кырдьык бу фестиваль кэмигэр фестивальга кулун тутар бүтэһигэр бу маны тэрийэр быдан ордук буолсу диэммит сөп кыс ортото буолбакка эрэ аха элбэх билэтэргэ дылы хас даҕаны мероприятиены, хас даҕаны тугу барытын бииргэ хоһулаччы тутан сылдьарга диэн дии хоһулаһыннаран. Уопсайынан олохпор миэхэ итинник хоһулаһыы темата элбэх, ити туһунан элбэхтэ кэпсэтиэхпит. Дьэ ол оннук курдук бу маннык сүрдээх интэриэһинэй дьиэ кэргэҥҥэ барабыт. Тамара бэйэтэ норуот маастара. Бу көрөргүт курдук бу кэтэн турар таҥастарын барытын Тамара бэйэтэ тикпит таҥастара тураллар. Кини бэйэтэ өссө ким эрэ интэриэһиргиир буоллаҕына Тамараттан бэйэтиттэн мастер-класс ылыаххытын сөп. Сүрдээх сүрэхтээх, сүрдээх үлэһит, сүрдээх олох эмиэ ураты талааннаах, ураты суоллаах-иистээх, айылҕалаах дьоннор. Борис буоллаҕына бэйэтэ эмиэ транспорга даҕаны олус сыстаҕас, бэйэтэ вездеходтары даҕаны оҥорбут киһи, ону таһынан булчут, дьиэ тутааччы, уопсайынан бу дьон историятын чэп тиийдэхпитинэ бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ дии. Дьэ, инньэ диэн тураммыт, кинилэргэ хонон бараммыт, сарсыҥҥытыгар тураммыт биһиги таас кыстаабыт диэн дьэ бу үөһээ хребет үөһээ өттүгэр онно тахсабыт. Тиийээт да сонно тута сынньана, күүс ыла, бу сири-уоту тиийэммит сиэрин-туомун оҥоро, маннык улуу сиргэ тиийэммит да бастаан сиэртэн-туомтан саҕалааммыт тахсаммыт үөһэ хайалар үрдүлэригэр онно тахсаммыт бу таас кыстаабакка сылдьыахпыт. Бу эмиэ Верхоянскай киһилээхтэрин курдук Өймөкөөн киһилээхтэрэ диэн биллэр. Сөп, инньэ диэн аатынан биллэр. Биһигини манна дьэ таһаарыаҕа эмиэ биир олох уникальнай киһи сахаларга ол оннук курдук буолар Евгений Кривошапкин. Евгений Кривошапкин бу биһиги сахалар биир киэн олох тумус туттар уолбут, киэн туттар уолбут. Кини сахалартан даже бастакы диэбэппин сөп, тоҕо диэн кини кэнниттэн атын киһи суох сөп. Сахалартан соҕотох, сахалартан соҕотох Эверест хайа чыпчаалыгар тиийбит уол, уол оҕото олох сөп. Дьэ, билигин биһиги прямой эфиргэ тахсаммыт Евгенийи кытары кэпсэтиэхпит. Кини биһигини ханаан көрүн бэйэтэ бэйэтинэн олох итиннэ арыаллыаҕа, таһаарыаҕа, сүрдээх кэпсэтинньэн, сүрдээх аһаҕас киһи, Дьэ ол оннук курдук бу билигин таас кыстаабыт хартыыналарын көрдөрөбүн. Евгений билигин эфиргэ биһини кытары тахсыаҕар дылы. Манна тахаммыт биһиги сиэр-туом оҥоруохпут, бэйэҕитин кытары кымыста ылаарын, алаадьыта ылаарын, туох сиэл, сиэл ордук буолуоҕа. Ону таһынан туох били таҥас кырадаһына ыларга эмиэ ордук буолуоҕа. Манна тахаммыт биир күн устата хайаларга көрөҕүт, ол хайдах курдук үрдүк хайалары уонна дьон суолун көрөҕүт дии. Итиннэ такыахпыт. Дьэ хайдах манна айаннаан тахсабытый диэҥҥэ бу вездеход көстөр. Бу туһунан билигин дьэ Евгений бэйэтэ эфиргэ тахсан сырдатыаҕа. Евгений, дорообо! Уус Ньараны кытары быһа эфиргэ тахсабыт. Дьэ кэллэ эмиэ. Дорооболору, дорооболору. Аха. Олох Аа, футболкан мин сөбүлүүр дьүһүммэр дии да. Олох оранжевый. э, да. Аа, бу Победа хайтыгар барарбар. Победа А? хайтын футболката. Победа хайтыгар былырыын бара сылдьыбыппыт онно оҥостубуппут. Аха. Дьэ, биһи тиийдэхпитинэ хайдах тахсабытый, кэпсээ, манна ыйытыыларгытын эмиэ ыытын дии. Атын кэллэххитинэ кэлэн баран хонобуппула гостиницаҕа. Ди? Аха. Гостиницаҕа Тамаралаахха хонон баран хонобут. Аа, Тамаралаахха хонон бараҥҥыт сарсыарда ыксаабаккара завтрактаан баран, а то айанныыбыппыла дьэ, хайалар диэки. Киһилээх хайаларга. Аха. Бу Аха, биһиги оттон 33 киһи буолабыт. Дьэ хайдах таххабытый 33 киһи хайаларга уонна төһө төһө сылаалааҕый хайаҕа тахсар хайдах тахсыахпытый? А то хайаҕа бастаан ити массыыналарынан чугаһыыбыт. Кэлбит массыыналаргытынан ол кэнниттэн алталыы буолан ити вездеход Сокол диэн баар. Вездеход. Ол Билигин алталыы көрдөрүө. сэттэлии буолан вездеходунан үөһэ тахсабыт, чугаһыыбыт, өссө чугаһыыбыт хайаларга. Аха. Ол кэнниттэн буллаҕына ол алталыы киһини маннык таһабыт. Ол бириэмэҕэ ким тахсар, хатыы тахсар, тахсан иһэр була бэйэтин кыаҕынан. Аха. Отаһамай таастараныларыгар тиийэн бараҥын хин биир примерно 300 ин 305 метрэ хин биир хатыы тахсыктааххын. Мгм. Хин кыратык туруорулла, ол Мгм. онно буллаан хатыы бэйэн хааман тахсар буллаан хайларга. Аха. Трековай палкалар наада буолуохтара да. А, трековая палка бар была еще и булааччы. Оны это простой да мас палка мостуохха или это трековая палка еще и была, блин, аныгылыы. Аха. Хеп атахха тугу таҥнабытый, опсенен таҥаска тугу таҥнабытый, хайаҕа таххарга хайдаҕый таҥас А өттүгэр. то атахкар офсайдан туох булуон надо была. Хар иһин, хардаах иһин булааччы иһин атахкар хар кииримен надо главное. Уонна Мгм. хороор була кыра тыаллаах булааччы. Ото күүстээх тыал түспэтин диэн эрэнэбит. Сирбитин Мгм. уоппутун үчүдүк аһаттахпыт да. Мгм. Халлааммыт үчүй буллаана үчүй булааччы. Тахсан истэххэ халаас булааччы. Мгм. Онтон тохтоон турдаххына кыртык хөрүкээн ылар буллаачы. Мгм. Ол иһин маннык наһаа халыҥнык таҥныбакка эрэ сорох хаппаас таҥаскытын ити кыра рюкзактаах булаххытына дьэһдиэххэ сөп. Сылаас Мгм. чэй чэй уонна маннык үөһэ тахсан баран алаадьылаах иһин чэйдиир иһин кыра Аха. үөлээх илдьэр үчүгэй. Аһыырбытыгар ыһыктаах така. Биир күнү быһа сылдьабыппат түһүннэ. Онно дьэ хаамай интэриэһинэйэ хайдах түһэбитий аны хайатта. Үөһэ хайаҕа сиэр ити туохпут, онтон хайдах түһэрбит аны. хайаларга биир күнү быһа дьабыт ол кэнниттэн онтон түһэргэ дьоннор маннык тутаат тугу линолеумтан иин маннык халааска курдук линолеум үрдүгэр олорон баран хырлаан түһүөххэ үөһэттэн Аха. или маннык хотуобай туохтар баар булааччылар төкүнүк поджопник диэн ааттыыллар да ол оннугу Аха. ол оннуктаах кэллэххитинэ өссө үчүгэй оннуктаах эмиэ Маннык хырлаан туох түһэн этэй? Ким төкүнүк ледянка курдук. Во-во, Аха. ледянка, ледянка диэн. А, ледянка Аха. диэн ааттар. Да, отон сыырынньа да наһаа кутталыах да олох били скороханан иин бараалыахпыт суоҕа да көтөө албыттар үһү да. Онно ханнык ато хин кырадык туруору ол гынан баран хаар аһымнаҕас буолан киһи скоростаабат хаарга тиийэн иһин биир иҥнэҕин диэбит. Аа, наһаа үчүгэй дии. Ким Аа, оҕолуу маннык аа. сырылыан баҕарарый? Дии. Манна систэриттэн куттаналлар. Систэрэ Аа, куһаҕан. бу оли аа, ча булана хырлаабаттаннар аргыйдык хааман хааман түһэллэр аргыйдык. Ол Мгм. пал пал палкаҕынан тутуһаҥҥын. Оттон төттөрү түһэргэ ити туох түһэрбэт да вездеход. Аа, тут о вездеход тахсар сиригэр дылы тахсаан була. Ол вездеход эмиэ төттөрү түһэрэр. Аа, Онтон төттөрү түһэрэр. вездеходтан Аа, били 300 аа, миэтэрэ тахсыбыппытын. во-во 300 метрягын бир тахсыбыт сиргэр төттөрү түһүөххүн наада була. Вездеходка дылы. Аа, аа, мин олох биремээн олох уус ньараҕа дылы сырылаан түһэр. Аа, уус ньараахлы. Аа, оннукта тайыннааннык барбата була гынан баран. Хорохтор сырылыктарына баҕалаахтыннар. Да, баҕалаах олох этиэххэ өптиэ. А то хорохтор хайыһарынан иин түһээччилэр. Баҕалаахтыннар. Дии. Аа. Сөп, наһаа үчүгэй махтал. Ыйытыылаахха да кыргыттар, һэ? Ыйытыылаах буолаххытына билигин баар эрдэҕинэ ыйытан кэбиһин уонна сүрдээх эмиэ уникальнай киһи отон онно тиийдэхпитинэ уже хайдах бу эверескин таххыбыккын билиһиннэриэм буллаа дии кэпсиэн. А то ну күнү баһыдьан кэпсэтиэхпит булаа дии. Били ассырдатта киэҥ ылы. Бириэмэ бар булуоҕа кэпсэтэргэ. Аха. Хаара тоҥуулаах то диэн ыйыталлар. Ото Киһи хаар хаамарыгар төһө ыараханый? ато тэпсиллибит ото манна уже дьоннор һыртахтара дии. Би аспыкка бара сылдьыппыт. А би Аха. хол баар ол оннук. Аха. Ото хорох хорох тоҥулаах хиддер бар булахтарын отон иннигэр тахсан тэпсиэм буллаа дии. Тэпсиэхпит. Сеп, хорошо. Атахха тугу кэтэбит дииллэр. Этэрбэс бассар да. А этэрбэс туох халтараан оҕус булааччы. Атаак Аха. этэрбэһинэн эмиэ сылдьааччылар аха. Аха. Оттон били туох баар диэ, өссө битэр китайскай били ким диэн доширак диэн хаппыка хайдаҕый? А, доширак, доширак диэн хаппыкы кытаанах баар булааччы. Доширак курдук хаппыкылар баар булааччылар дии. Аха. Ким диэннэр эбиттэр буоллар. Эти аллараатта эриһиинэ уонна үөһэттэ таҥас диэн Үөһэттэ курдук. таҥас. Маннык. Аа, ача уонна өгүллэҥнииригэр үчүгэй була. Аха. Сүһүөҕүн ханныан Итини, итини баттарга. уже туохха бөлөххө ыытыаҕым ити хаатыскатын хайдах ти хаппыкы буоларын мин бэйэм эмэкөөҥҥө оттон оннугунан сылдьыбытым ол иһин билэбин туохха ти хаппыкын этэрин. А Аха. так март Погода билигин бүтүүтэ эһиэхэ сылаас. хайдаҕый? Хаһый? А, билигин тымныы булла Билигин түүн төрдүн күнүс сылыйар онтон. Күнүс 100 градус, 100 105. Ото Аха. бу март бүтүүтэ өссө сылаас буолуо. Аха. Сылаас Дьонно булааччы хаамай үчүгэйэ олох күннээх да күннээхпит тыймөкө. Аа, күн күн бөҕө булааччы. Мгм. Мгм. Оннук. Дьэ, махтал. Аха. Аха, махтал Аха. кэтэһэбит Уснера. Аата үчүгэйин. Дьэ, тиийиэхпит. Сөп. Инньэ диэн тураммын дьэ көрдүгүт, иһиттигит билин көрдөрүөм тугун этэй? Хайдах ити бурааннарын бу тура көрүн эрэ бурааннара. Биһиги бу гостевой дьиэҕэ 4 күнү быһа биһиги эрэ хоноһо сылдьыахпыт. Ону таһынан ити дьарыктанар сирбит дии. Туохпут этэ банкетный залга онно дьарыктар буолуохтара, онно дискотекабыт буолуоҕа, онно дьэ туох баар көрсүһүүлэрбит игин нэһилиэнньэни кытары онно буолуохтара үһү. Сүрүн бу туохпут көрсүһүүбүт биэнэ психологические и юридические услуги населению диэн 2 дня перезагрузки диэн буолуоҕа. Ол оннук курдук миигин кытары тэҥинэн Екатерина Пинигина диэн мин уруккаттан билсэр, тэҥҥэ үлэлэспит киһим, арбитражнай управляющай, практикующай юрист барсыаҕа, бэйэтин көмөлөһөөччүтүн илдьэ. Кини 25 сыл устата юристаабыт, сууттарга үлэлээбит опыттаах, бэйэтэ үһүс кылаастаах муниципальная служба советнига. Бу хайдах кредиттэн босхолонорго хайдах хокуоннайдык кредиттэн босхолонорго ол онно нэһилиэнньэҕэ көмө буолуоҕа, нэһилиэнньэҕэ Уус Ньараҕа сүрдээх элбэх кредиттээх, хайдах онтон босхолонобун, хайдах бу кредиттэттэн тахсабын диэн. боппуруоста билин үүйэ-хаайа тутар буоллахтарына, баһаалыста кэлэҥҥит бу Екатерина Пинигинаны кытары көрсүһүүгэ сылдьын, барытын кэпсиэҕэ, үллэстиэҕэ уонна уопсай көрсүһүүнү кытары өссө индивидуально хас биирдии киһини кытары үлэни эмиэ оҥоруоҕа. Сеп. Ону таһынан мин итиннэ тиийэммин бу манна Дьокуускай куоракка чэпчээ диэн дьарыктары оҥорбутум. Психологическай итиннэ мин нэһилиэнньэҕэ көмө оҥоруоҕум. Ким билигин наһаа санааҕа баттата сылдьар, кутталга киирэн хаалбыт, сатаан утуйбат буолбут, хроническай ыарыылардаах, кыһалҕаҕа наһаа эриллибит, стресскэ сылдьар, арахсыы кэнниттэн дуу, чугас киһин өлбүтүн кэнниттэн дуу наһаа санааҕа баттаппыт буоллаххына, бу кэлэҥҥин эмиэ дьарыктарбар сырыт эбэтэр индивидуальнай көрсүһүүлэргэ тус бэйэбин кытары үлэлэһэн, киһи санаатын чэпчэтэн, киһи дууһатын эмтээммин, мин оннук билигин үлэлиибин. Индивидуальнайдарга эрдэттэн суруттара туруоххутун сөп. Индивидуальнайга мин иккилии чаас үлэлиибин, биирдии киһини кытары. Уопсайынан ыарахан состояниелаах дьоннору кытары эмиэ үлэлиибин. Кими кытары үлэлээбэппин диэн психически ыарыһахтары кытары, шизофрениктары кытары үлэлээбэппин, итинтэн таһаарбаппын. Онтон бу соторутааҕыта үчүгэй сылдьан баран олох санааҕа баттаппыт, утуйан утуйбат буолан хаалбыт итинник туохха киирэн хаалбыттар, стресскэ киирэн хаалбыттары кытары үлэлиибин, итинтэн санааттан чэпчэтэбин, оһордобун, таһаарабын, киһини һэп чэпчээн хаалыаххыт. Уонна уопсай дьарыктарга эмиэ ыҥырабын, киһи уопсай дьарыктарга сылдьан сүрдээх элбэх бу кыһалҕаларыттан ол онтон босхолонуоҕа диэммин сөп. Ол иһин бу маннык 2 күн устата биһи нэһилиэнньэҕэ үлэлиэхпит. Бу барсыбыт дьоннор манна эмиэ бу дьарыктарга эмиэ сылдьыаххытын сөп. Дьарыктар сыаналара 5 мөһөөхтөн саҕалаан 1,5 тыһыынчаҕа дылы диэри бу туһунан төлөнөллөр. Бу биһиги дьэ күн эйгэ специалистара ол оннук курдук уопсайа үс психолог тиийиэхпит, үлэлиэхпит, игропрактик баар буолуоҕа, нейрографикаҕа үлэлиэхпит, вокалист баар буолуоҕа. Нейрографика туһунан кыратык уонна хореография баар буолуоҕа ити дьарыктарбытыгар. Бастатан туран нейрографика туһунан кэпсэтиим билиһиннэриим. Бу сүрдээх интэриэһинэй саҥа ньыма. Бу ньыманы биһиэхэ бу Евгения Николаевна Капитонова 20 сыл онкологиялаах оҕолору кытары үлэлээбит психолог тиийэн үлэлэһиэҕэ. Бу ньыма көмөтө диэн тугуй диэн киһи бэйэтин харыстаан экологично бу нейроннарын хамсатан саҥа таһымҥа тахсарыгар хэп атын санаалар киирэллэригэр, атын нейроннай холбоһуктар үөскүүллэригэр, бу сыһыан буоллун, доруобуйа буоллун, үп-харчы буоллун, ити өттүгэр барытыгар бу ньыма наһаа туһалыыр. Бу академик, психотерапевт Алексей Пискарев диэн киһи ньымата, ол онно киниэхэ үөрэммит психолог буолар. Сүрдээх интэриэһинэй ньыма билигин бу аан дойдуга олох билигин тарҕанан үлэлии сылдьар. Баһаалыста өссө биир видеоны холбуубут дуо? Хеп. Бу маннык дьарыктарга холобура көрөргүт курдук бу кэлэннэр тухта видеоны холбоомор нейрографиканы бүтэрэн кэбиһим. Бу маннык арааһынай алгоритмнары оҥоруохпут бастаан нэһилиэнньэҕэ билиһиннэрэн уопсай дьарыктар буолуохтара. Онтон бу ньыма кырдьык наһаа үчүгэй эбит диэҥҥит бэйэҕит индивидуально эмиэ кыра бөлөҕүнэн эмиэ дьарыктаныахха сөп. Мин бэйэм манна дьарыктанан бараммын саамай сөхпүтүм диэн киһи баҕарбыт баҕа санаата бэйэтэ тардан тиийэн кэлэр. Киһи туох диэххэ түргэнник баҕа санааларын туолалларыгар онно наһаа интэриэһинэй уопсайынан бу квантовай физика сокуоннарынан онон үлэлиир ньыма киһи бэйэтэ аптаах курдук тардан ылаҕын. Көрсүөхтээх киһигин көрсө түһэҕин. Мин холобура сыһыан туһунан оҥорбуппар этэргэ эр киһи бэйэтэ эрийэ турар да. Чэ, ити курдук арааһына итинник туохтар хэп. Доруобуйаҕа буоллун, үпкэ-харчыга буоллун, барытыгар үлэлиир бу ньыма хэп. Сүрдээх интэриэһинэй билигин аныгы олоххо киирбит ньыма элбэх киһи итинэн туһана сылдьар. Бу ким бэйэтэ эмиэ кэпсиэҕэ Евгения Николаевна кини бэйэтэ авария кэнниттэн олох сыппыт киһи бу манныгынан дьарыктанан атаҕар турбут киһи бу манныктарынан салҕыы биһиэхэ өссө биһигини кытары барсыаҕа олох киэҥ эйгэҕэ биллэр Мария Егоровна, Марина Егоровна Кузьмина хореографияны дьабарыаҕа. Хореографияттан биллэн турар киһи эмоциональнай таһымыгар дии. Аҥардас эккэ-сииҥҥэ имигэс эрэ буолбакка эрэ эмоциональнайга киһи үөрэригэр-көтөрүгэр наһаа үчүгэй. Баһылыс итин күнтэн холбуугун. Биһиэхэ манна бу күн эйгэҕэ бу кыһыны быһа манна хореографияҕа биһи дьарыктанныбыт. Киһи имигэс буолар, сүһүөхтэрин хамсыыллар, санаан өрө көтөҕүллэр, кэпсэтэҕин, ипсэтэҕин, билсэр дьоннорун элбииллэр. Ону таһынан Марина Егоровна өссө биһиэхэ дискотекалары оҥоруоҕа олох ритмы 80-х 90-х. Ким бүтэһигин дискотекалаабытай, танцыга сылдьыбытай. Вот хас киэһэ олох ритмы 90-х саайабыт, үҥкүүлүүбүт. Наһаа үчүгдүк үҥкүүлүөхпүт. Ону таһынан оттон өссө киэһээлин биссии киэһэлэрэ баар буолуохтара. Туох баар бу настольнай оонньуулары хаарты буоллун дии, хаарты маатысканы илдьэ барыахпыт, лото илдьэ барыахпыт. Манна ыалдьыттар олороллор, ол иһин кинилэр диэки көрөбүн. Хэп туох этэй, били аҥардас хаартыга аахсарга да наһаа үчүгэйбэт да дии, күлэн үөрэн дьэ дии. Ол иһин бу маннык дьарыктар баар буолуохтара уонна вокал. Вокалга киһи тыыныытыгар, киһи тыынарыгар, киһи бу билигин холобура ордук особенно ковид кэнниттэн дии сөпкө тыыммат киһи буолан киһи тыын быһаҕас сылдьар буолан бу вокал киһи артикуляционнайыгар даҕаны көмөлөһөр, киһи тыынарыгар даҕаны көмөлөһөр, араас куһаҕан дьаллыктартан даҕаны босхолонорго көмөлөһөр. Уопсайынан мин бэйэм өссө опыппыттан ылан эттэхпинэ бу маннык ханна эрэ барар буоллахпына дии тон хүрбэттэн тахха сыл табахтаабыт киһи опыттаах буоламмын бу маннык походтарга сылдьаммын ыйытар этим хеп табахсыккыт туһуохтуу диэн киһи табахтаабат дьону кытары сыттаҕына быдан түргэнник бу маннык куһаҕан дьаллыккыттан босхолоноҕун дии. Ол иһин ким эрэ бэйэтин кытары ити өттүгэр үлэлэһэ барыан баҕалаах киһи баар буоллаҕына бу эмиэ табыллар диэммин сөп. Онно именно вокал өттүн аҥардас ырыа бу киһиэхэ настроениены эрэ киллэрэр өттүнэн буолбакка эрэ эмиэ эппитин-сииммитин дьарыктыыр. Тоҕо диэн тыыныы диэн саамай сүрүн боппуруоспут буоллаҕа дии. Биһиэхэ тыыныыга Снежана Бурцева дьарыктыаҕа. Дьэ, онно ону таһынан саамай биир айаммыт туга диэн бу 2 күн маннык Уус Ньараҕа дьарыктары оҥоруохпут уонна Уус Ньараттан Өймөкөөҥҥө путешествие на полюс холода дьэ айанныахпыт. Өймөкөөн бэйэтин иһэн ырыккиэҥ. Хэп бу Уус Ньараттан Томторго Өймөкөөҥҥө ылы 500 километр. Ханаан көрүн, мантан Хаандыгаҕа дылы тиийэр курдук. Ол иһин биир күммүт иннэ айаҥҥа барыаҕа уонна айаннаан иһэммит быраҕыллыбыт, хаалларыллыбыт бэһэбиэскэй кэмҥэ үлэлии турбут Күбэмэ диэнинэн ааһыахпыт, быраҕыллыбыт нэһилиэги көрүөхпүт. Төһөлөөх курдук бу Өймөкөөн сирэ киэҥин-куоҥун онно көрүөхпүт дьэ. Олох мас игин суох сирдэрэ бааллар. Барыта көбүс-көнө чыыстайдар бааллар. Уонна итиннэ баран иһэммит оттон биллэн турар иһин биир арааһыны тон дьиикэй табалары да көрүөхпүт, домашний да табалары көрүөхпүт, тохтооммут табаһыттарга даҕаны тохтуу сылдьыахпыт, сынньанан, өрөөн ааһыахпыт сөп. Онно баран иһэммит дьэ ырыаҕа да күрэхтэһиэхпит, бу туох баар туохха да Полюс холода фестивалыгар барытыгар сылдьыахпыт, Чысхааны кытары көрсүөхпүт, хаатыскаҕа түһүөхпүт. Томторго тиийдэхпитинэ программабыт диэн, тиийдэхпитинэ биһи Өймөкөөҥҥө тиийэн түһэбит, Өймөкөөҥҥө биһигини түһэрэллэр бу оскуола интернат тугугар базатыгар түһүөхпүт, онно интернакка бары эмиэ туһунан оронноох буолуохпут. Утуйар таҥас игин барыта бэриллэр, только утуйар таҥас табын илдьэ барабыт сөп, пододеяльниктарын игин оҕолор кинилэргэ билэ сытабыт, кинилэр каникулга барбыт кэмнэригэр. Билигин ханаан көрүн, бу фестивальга аан дойдуттан барытыттан кэлэллэр, инньэ гынан олох миэстэ быдьаһыга сөп. Хаамай Өймөкөөн улууһа ото хаччылаһар күннэрэ. Нэһилиэнньэ олохтоохтор хаччылаһар кэмнэрэ инньэ гынан туох баар гостиницалар, ыаллар барыта тоҕус толору буолаллар бу кэмҥэ. Миэстэ суох, ону бу администрацияны кытары билсэр буоламмын администрация нөҥүө кэпсэтэн бу биһиэхэ интернети хайаатылар биэрдилэр. Наһаа үчүгэй дии. Аха, олох уонна бу же интернеккэ биһигини аһатыахтара. Сылаас аһылыкпыт баар итиннэ үрдүттэн аһыыбыт сөп. Сарсыардааҥҥыбыт, киэһээҥҥибит, күнүскүбүт барыта киирэн турар уопсайынан бу 10 күн устата аһылыкпыт барыта баар. Киирэн турар. Уонна ити эппитим курдук массыынабыт баар, массыынанан наар бииргэ сылдьабыт, тиэллэ сылдьабыт, олох барытын кэритиэхтэрэ. Манна бу Чысхаан ытык Эбэ хайа таһыгар турар, Эбэ хайаҕа даҕаны сылдьыахпыт. Уопсайынан, бу фестиваль хас да сиринэн бара турар. Хэп биир сиргэ маннык буолбатах. Били биһиэхэ Үс Хатыҥҥа барыта биһигэ турар курдук буолбатах. Кини хас да сиринэн ыһыллан барар. Инньэ гынан хаамарга сүрдээх киэҥ. Ону хаампаппыт биһиги массыыналарбытынан сылдьыахпыт. Ол иһин централизованно бары итиннэ барыахпыт, онтон манна сылдьыахпыт, манна сылдьыахпыт. Биллэн турар, били программата бар, программанан бастаан арыллыытыгар, аһыллыытыгар сылдьыахпыт. Онно дьэ таба күрэҕэ буолуоҕа, табаҕа күрэх хатааһылыахпыт, табаларга олорон, уучаахтарга даҕаны олорон көрөөрүн, туох этэй, бу дегустация да баар буолуоҕа, били чуумнар да бааллар буолуохтара, игин Манна биири көрдөһүөхпүн баҕарабын. Бу фестивальга тиийэн баран били барыта дозволено киирэн ааһа турумаарым баһаалыста иһит. Нэһилиэнньэни кытары сүрдээх харыстабыллаахтык иһит. Кинилэр төһө даҕаны били туристар элбэх сылдьыбыттарын иһин син биир били айылҕа оҕолоро диэхпин баҕарабын сөп. Ол иһин били культурно наһаа оригинальнай дьоннор баар буолуохтара. Оригинальнай били таҥастаах бэйэлэрин народнай бу туох таҥастара национальнай таҥастара эҥин диэн олейн эһини кытары хаатыскаҕа түһэбит то диэн ыйытан. Наһаа билэ элбэхтэ хаатыскаҕа түһэрэн хайаан хөбүлээччилэрэ хоқ. Ол иһин кинилэри кытары бу 2 ыйы быһа олорбут буоламмын, кинилэр кэпсэтиилэрин истибит буоламмын, итиннэ наһаа кинилэр хомойоллор. Биһиттэн ыйпаттар, сразу чууммутугар киирэ тураллар, палааккабытыгар киирэ тураллар, мээнэ палаакканы арыйан кэбиһэллэр, игин диэн итини сөбүлээбэттэр. Ол иһин тоҥсуйан киириэххэ сөп дьону ыйыттахха наһаа үөрүнньэҥнэр, барытын олох туран хайаан биэриэхтэрэ сөп. Ону араас астары дегустациялыахпыт, бэйэлэрин олохторун игин көрдөрүөхтэрэ, ону таһынан ити өймөҕө хөтүөлээһин да баар буолуоҕа. Өссө манна биир сүрдээх интэриэһинэй сир баар, биһиги улуу бу суруйааччыбыт Өксөкүлээх Өлөксөй туруорбут сэргэлэрэ. Эмиэ биир күүс ылар сир итиннэ сиэр-туом оҥоруохпут, күүс ылыахпыт. Уонна дьэ эмиэ Өймөкөөн улууһугар нэһилиэнньэҕэ эмиэ көрсүһүүлэри оҥоруохпут. Манна Өймөҕө сөтүөлээһин биһиэхэ да сахаларга олох генетически тымныыттан куттал баар дии. Хэт Хатаан киирбэппит биһи тымныыга. Онтон хоҕуруттан кэлэн баран кинилэр тымныыттан куттамматтар, олох киирэннэр өймөҕө хөтүөлүү тураллар дии. Манна ула билигин өймөҕө хөтүөлүүргэ улаатан туох сылаас палаткалар игин оҥорбуттар, будкалар, инньэ гынан били киирэ хөтүлээн бар сылааска киирэн таҥнаҕын. Тымныыга буолбатах. Ол иһин купальниктаргытын илдьэ барарын. Киирэн боруобаланан көрөөрүн хаһан бу олох 60 да кыраадыска, 70 да кыраадыска тоҥмот хайа уулара сүүрүгүрэ тураллар аны ыппыраастар ити ролигы көрбүккүт буолуо олох балыктар сэндээрэн көстө сылдьаллар ону таһынан өссө билигин биир кэпсэтиими бара турар подледная рыбалка туһунан Өймөкөөҥҥө ханна даҕаны суох наһаа интэриэһинэй балыктыыр ньыма бар ким таайарый суруйун эрэ хайдах өймөкөөттөр балыктыыллара буолуой Эр дьон барсыан сөп дуо? Дьэ үчүгэй буоллаҕа дии. Олох өссө үөрүүнэн. Туурбут бу 12 миэстэ хаалбытыгар 12 эр бэрдэ кэлэр буолла өссө үөрүүнэн. Батта. Аха. А так буоллаҕына ботом докторбут суопардарбыт эр дьоннор. Суопардарбыт эр дьоннор тиийдэхпитинэ бу Евгений Кривошапкин эмиэ көрсөр, Борис Кривошапкин көрсүөҕэ, уопсайынан антах көрсүөхтэрэ. Ону таһынан өссө Аха. Дьэрэ таайын боппуруоспар ким эппиттиирий? Халҕыы. Ыһы. Халҕыы этэ туруум. Дьэ буол, онно бу маннык ким баҕалаах киһиэхэ бу манна полис холода һырыттын диэн сертификат ылыаххытын сөп. Сертификат сыаната 1000 холкуобай. По желанию. По желанию бу Чысхаан илиититтэн манна сертификаттары ылыаххытын сөп. Уонна өссө бу кулун тутар 30 күнүгэр биһиги итиннэ нэһилиэнньэни кытары эмиэ көрсүһүү оҥоруохпут, ити маарыҥҥы же программанан, эппит программабынан оҥоруохпут. Бу кэмҥэ холобура Уус Ньараҕа эһиги бу барсааччылар сылдьыспыт буоллаххытына, манна 30 чыһылаҕа атын программанан эмиэ сылдьыаххытын сөп. Холобура Индигиир төрдүгэр бараҥҥыт сылдьан кэлиэххитин сөп, сылгыһыттар баазаларыгар баран саха сылгытын көрөн кэлиэххитин сөп. Итиннэ барыта массыыналарбыт илдьэллэр. Ону таһынан өссө тугу эппэтим? Тугу эрэ эппэтим. Хомуоһунан тоҥсуйан ити балыгы ыйыттым туунан суох. Туунан хайа баҕарар улууска балыктыыллар. Хомуоһунан чэ билбэтим. Тоҥсуйан билбэтим сыыһа таайа иликкит. Өймөкөөҥҥө инник балыктыыллар. Сөп уонна дьэ бу маннык полюс холода Өймөкөөн диэн дьэ хаатыска бөҕө түһүөхпүт сүрдээх интэриэһинэй бу фестиваль көстүүлэриттэн. Сүрдээх элбэх киһи тоҕуоруһар. Омук бөҕөтө баар буолуо, Чысхаан резиденциятыгар сылдьыахпыт. Били туохха курдук ти Дед Мороз киэнэ били Великай Устюгка баарын курдук бу Чысхаан киэнэ Өймөкөөҥҥө баар. Олох кыраһыабай, һэп. Маннык улахан бэрэбинэлэринэн тутуллубут. Маннык улахан бэрэбинэлэринэн тутуллубут дьону көрөөрүн, сөҕүөххүт-махтайыаххыт. Ону таһынан өссө биһиги ити туохха Эбэ хайатын анныгар туохха киирэ сылдьыахпыт пещераҕа ол онно ити муус оҥоһуктар. Бу биһиэхэ Дьокуускайга баар муус оҥоһуктартан бырастыы гынан көрбүппүн этэбин, өссө кыраһыабай. Олох киһи сөҕөр кыраһыабайдара ол онно бааллар уустар киэннэрэ дии. Дьэ, маннык курдук уонна төттөрү айаннаан кэлэн иһэн, Атаралаан балыктыыллар, суох атаралаабаттар. Мууска сытан эрэ өҥөйөн сытан Сандаара Колесова майгыннатта. Чугаһаттын, оннук мууска сытан эрэ өҥөйөн сытан тугунан балыктыылларый? Аха, суох, суох, суох. Дьэ, онно кэлэн иһэммит, төттөрү аара кэлэрбитэр ити 30 чыһылаҕа итиннэ сырыттыбыт, 31 чыһылаҕа төттөрү айанныахпыт, төттөрү айанныыр суолбутугар кэлэн иһэммит өссө биһиги Хвост Песа диэн тоҥ водопадка сылдьыахпыт. Олох муус үөһэттэн түһэн турар водопадыгар онно сылдьыахпыт, ону кытары өссө биһиги наликтарга сылдьыахпыт сеп. Олох просто кылабычыгас, били Байкал туун курдук хап-халлаан күөх сып-сырдык олох онно сытан эрэммит төһөлөөх элбэх хааскаҕа сөтүйүөхпүтүй. Наликтар бааллар, олох били туга суох, хаара суох. Олох ып-ыраас ярко да ярко халлаан күөх олох бирюзовай дьүһүннээхтэр. Ол оннуктарга сылдьыахпыт сөп. Дьэ, оннуттан биллэн турар табалары дии. Табаны кытары хаатыска бөҕө түһүөхпүт, табалары көрүөхпүт. Дьэ, бу маннык кылгастык билиһиннэрдэхпитинэ туурбут маннык уонна дьэ Аймекон полюс холода диэн саамай оҕо эрдэхтэн бары өйдөөн хаалбыт хаатыскабыт бу дибат да бу манна сылдьыахпыт. Киһи тугуй? Мин оҕо эрдэхпиттэн наар бу хаатысканы олох Өймөкөөнү кытары бу сибээстэ. Дии, саамай төһө даҕаны билигин элбэх стелланы оҥорбуттарын иһин бу саамай саамай миэхэ били тиийэн бараммын олох көрөн бараммын бу турар дии диэн тымныы оҕуһа дьиҥнээх тымныы оҕуһа диэн зеркаланан көрө сытан маладьыас Оксана Сивцева сөпкө эттэ. Зеркаланан көрө сытан балыктыыллар. Өймөкөөттөр. Сиэркилэнэн балыктыыллар. Оннук дьэҥкир, оннук ыраас уу. Ойбон хайыллар, сиэркилэни түһэрэллэр, онно сиэркилэнэн көрөллөр. Балык баар дуу суох дуу диэн. Ыраахха да тыктаран көстөрөр. А? Ото баар булааны балыктыыр булла. Сиэркилэнэн тыктаран көрөҕүн туох аннын уоннун. Оннук дьэҥкир уу, оннук ыраас уу. Барытын көрдөрөр. Аха. Ол иһин сиэркилэлэргитин илдьэ бараарын. Пуудараҕыт сиэркилэлэрин илдьэ бараарын дии. Аха, сөп көрбүтүм диэбиттэ. Дьэ, итинник интэриэһинэй туур туурбут сүрдээх интэриэһинэй буолуоҕуттан биллэн турар кэпсээн-ипсээн, күлүү-халыы, оттон олох мин турдарбар кыыһырсыы этиһии суох буолааччы хэп. Арыгылааһын көҥүллэммэт, олох ЗОЖ туур баран эти-сиини салгылатан, эти-сиини сынньатан, эти-сиини чэбдигирдэн кэлэр туур диэхпин баҕарабын. Инньэ диэн тураммын билигин этэбин 12 эрэ миэстэ баар. Ким? Хайыгытый? Бараҕыт? Аха, бүттэ 10 эрэ миэстэ бар. Икки миэстэ уже барда. 10 миэстэ. Ким барары Өймөкөөн диэн суруйун. Ким бастакы 10 киһи Өймөкөөн диэн суруйбуттарга мин көмөлөһөөччүлэрим тахсыахтара. Телефоҥҥут нүөмэрин уонна ааккытын суруйун. Мантан киэһэ эһиэхэ тахсыахтара. Аха, туур сыаната 58 тыһыынча тэппитин курдук барыта киирэн турар. Эһигиттэн паспорт наада, страховканы оҥотторобут билигин. Ээ, рассрочканы да кэпсиэх буолбутум. Кимиэхэ билигин 58 тыһыынча хатаан кыаллыбат. Бааннар нөҥүө биһи ссылка ыытабыт, ссылканан кредит ылаҥҥыт хайыаххытын сөп, барсыахха сөп. Һэп, ити ссылканан төлөөн. Ол аата холобура сыл ону бэйэҕит быһаараҕыт. Биир да сылга ылыаххытын сөп, икки да сылга уһатыаххытын сөп. Хайа бааҥҥа туох кэлэринэн сөп. Ол иһин Нүөмэргитин, ааккытын суруйун, Өймөкөөн диэн суруйун, көмөлөһөөччүлэрим тахсыахтара, кимиэхэ хатаан билигин харчытынан ууран биэрбэккэ итинник возможность баар. Сөп. Уонна өссө туох ыйытыылардааххытый, ыйытыыларгытын суруйун. Вот. Чэтирдик. Автобустарга биһиги үс автобуһунан салайааччылар баар буолуохпут. Автобустар бэйэ-бэйэлэрин кытары сибээскэ сылдьаллар. Олох барыта маннык тугунан бииргэ барабыт сөп. Онно ити айанны сылдьа үөрэммит дьоннор эттим олохтоохтору талбытым мин анарааҥҥы олохтоохтор инньэ гынан барытын бэйэлэрэ билэр сирдэрэ, бэйэлэрэ дойдулара, сэргэлэрэ илдьэ сылдьахтарын аһа Вот. Мгм. Сөп, Билюкина Ирина Гаврильевна, Светлана, так, Аанчык, хорошо. Ыйытыылар баар буоллахтарына суруйун. Куораттан тугунан айанныыгытый? Куораттан это тимди бары ити микроавтобустарынан, хайс микроавтобустарынан. Хайдах куораттан барабыт даҕаны оннук же кэлэбит. Һэ, бэйэбитин кытары тугу илдьэ барабытый диэҥҥэ дии. Ити эппитим курдук утуйар таҥас табын, һэ, пододеяльник, сыттык хаата, бырастыына. Һэ, гигиеническайгытын туох эрэ тон хроническай ыарыылар баар буоллахтарына дуу, туох дуу уопсайынан медикаменттаргытын, эмтэргитин илдьэ барааран сөп. Ону таһынан илдьэ барабыт икки түлүктэ ылаарын. Желательно икки үтүлүк хэп, өссө үчүгэй үс үтүлүк. Үтүлүккитин чэйдэҕинэ уларыттар гына. Хэп, шарфик обязательно. Атах таҥаһыгар мин ити сыл тугун ытыаҕым хаартыскатын хэп, этэрбэс арый туох буолуо диэтилэр, туох этэ халтараан оҕус буолуо диэн, онтон ол хайаҕа таххарга дии. Били маннык туох хаппыкылар бааллар. Аллараа тэрэһиинэ курдук, үөһээ да таҥастаах хэп, туундра игин диэбит курдук инник халыҥ туохтар. Оннук ата кылыапыла этэрбэс да буолуон сөп хэп. Салҕыы табыллар буоллаҕына икки атах таҥаһын эмиэ ылаара. Хэп уларыттар гына. Аха. Иһин биир барыта массыына иһигэр сылдьыаҕа, автобус иһигэр сылдьыаҕа. Өссө биири эппэтэхпит. Кэлэн иһэммит биһиги Шаман ручей диэҥҥэ сылдьыахпыт, эмтээх уулаах бу үрэххэ. Ол онтон уу дьэ кэлиэхпит. Ол иһин кыра канистра дуу, эбэтэр итиччэ үстээх дуу, биэстээх дуу бытыылка хайыахха сөп. Онно уу дьэ кэлиэххитин сөп. Бу уу наһаа интэриэһинэй свойстволаах. Кини хас да сылы быһа туруон сөп. Олох түүнүгүрбэт да, сыттаммат да, амтаннаммат да, олох киһи доруобуйатыгар игин олох эмтээх диэн ити дальнобойщиктар постоянно олох онно өйдөөн көрөрүҥ олох бөтүөнүнэн ылаллар. Уп-улахан канистранан ылаллар онно ууну хэп. Билэр дьоннор то кэлэ манна атын ууга суурайаҥҥын иһиэххин сөп буоллаа дии. Ону таһынан өссө туох баар этэй? Чэ, араах ити кэлэр туохпут эттим. Термосталаҕыт, термос ылаҕыт, шарфик эттим, туох эттим, яркай таҥас сиэн эттим. Туох ыстааҥҥытын, ыстааннаргытын бile этэрбэс таһынан кэтэр гына. Хэп, атахха хаар киирбэт гына. Уонна хлопчатобумажнай маайка дуу, футболка дуу били тириттэххэ синтетика буолбат гына таҥас нөҥүө тыынар гына послойно таҥнабыт. Ол аата тугуй? Маайка, футболка, бу маннык чараас спортивка дуу, туох этэй били туохтар бааллар диэбитэр термобелье. Оннук кэтэн, онтон өссө кофта, онтон ол үрдүнэн курка диэн. Оччоҕуна били тириттэххэ хайатахха хороҕун кыччатан укта-укта төттөрү-таары кэтэр гына. Хэлиэччик наһаа үчүгэй буолар. Хэлиэччик сискитин наһаа көмөлөһүөҕэ, онно сискэ уопсайынан маннык былаат игин баанаҥҥыт сөп. Сиһи главное үрдэрбэт гына уонна этэбин бу физически тугу көрдөөбөт бу туур пенсионердар игин барыаххытын сөп. Хаамай аҕа саастаахпыт 74 саастаах. Бу соторутааҕыта Вьетнамтан тиийэн кэлбит үһү. Олох уопсайынан айанныы үөрэхтээх киһи көрбүтүм, бэйэтин кытары кэпсэппитим. Олох хараҕа, олох эдэрдии чоҕулуйа сылдьар киһи олох ээ бассаҕын диэти биһинээр эрэ тэтиэнэх кыыс оҕото үһү. Уонна алын сааспыт буоллаҕына билигин хастаах баарый? Алын саас арааһа бэйэм быһылах түөрт аҕыстаах. Сөп. Ортотунан биоһон биоһон биэс саас. Турбутугар. Сөп уонна чемоданнары массыына иһигэр уураллар дуо? Чемоданнары, скорее всего, ууруохтара хэп. Били бэйэбит эрэ айанныыр буоллахпыт туох даҕаны атын таһаҕа иһигин ылбаппыт. Онон кэннигэр даҕаны били иһин биир туга багажнига игин баар буолуоҕа дии хэп. Тон антах Дьоҥҥо эмиэ кыратык кэһиилээх барыаххытын сөп. Антах сыана наһаа ыарахан диэбиттэрэ, продукта киэнэ, ордук фрукта, овощи наһаа ыарахан диэбиттэрэ, ол иһин туох эрэ фрукталаах игин инник кэһиилээх барыахха сөп. Э? Үөрөхтэрэ. Дии оҕолорго даҕаны тугу эрэ биэрэргэ игин. Дьэн эрэ антах аска наһаа сыана ыарахан диэбиттэрэ һэп били транспортировката ыарахан баай буолан ол иһин аспытын биһи мантан илдьэ барыахпыт антах астанабыт аспытын ити эппитим курдук бары туһунан оронноох буолабыт, бары туһунан хонобут, хас биирдии киһи биирдии ороҥҥо утуйар. Утуйар сирбит Уус Ньараҕа иккилии эбэтэр үстүү трехместкалар эбэтэр двухместкалар. Кэргэннилэр баар буоллаххытына, онтон биир хоско утуйаҕыт, түһэҕит. Наһаа үчүгэй программа. Оннук мин уопсайынан программаларбар наһаа щепетильно кыһаллабын. Ити Балига 2 сыл туурдар оҥорбутум. Таиландан, Балинан олох ити туурдарым. Ким баҕалаах баар буоллаҕына, Бали диэн суруйаарын ноябрьга баҕар эмиэ итинник туур оҥоруоҕум баҕалаахтарга. Хэп былырыын иллэрээ халагыс киһини дьэ бара сылдьыбытым, былырыын 9 киһини дьэ бара сылдьыбытым. Туурдарбын инник барытын олох ымпыктаан, чымпыктаан оҥоробун. Биир да мүнүүтэ мээнэҕэ хаалбат гына барытын дьэ былаанныыры наһаа сөбүлүүбүн. Уонна ону таһынан киһини сылаппат гына, хэп киһи хас биирдии да бэйэм психолог буоларым быһыытынан хас биирдии дууһабыт хас биирдии эркинэ барыта хамсаныахтаах күн устата үөрэн-көтөн, астынан, дуоһуйан, үҥкүүлээн, ыллаан, ол быһа кыратык ытаһа түһэн, хорсуммутун киллэрэн дабайаммыт игин барытын ааһабыт сеп. Вот. Чурапчыттан аара ылаҕыт дуо? Ылабыт. Аара суолтан ылабыт Чурапчыттан ылан буллаҕа дии. Һэп, ылыахпыт төттөрү таара айаннаабат гына тоҕо эмиэ да эрэйдээн да. Чурапчыга тахсаар диир Ирина. Һэп. Өймөкөөн икки киһи кредит Ирина Находкина сөп яркай курка ханна баар буолуон сөбүй? Оо, элбэх буоллаа дии. А? Яркай курка ханна баҕарар баар буолар. Бэйэҥ хаччыгыттан тутулуктаах буолар. Китайскай да рынокка баара буолуо, маҕаһыыннарга, торговай центрдарга даҕаны баара буолуо. Э? Билигин Валберинэн хакаастаатахха успейдаан кэлэрэ дуһуоҕа дуһуох буолар ааһа. Аха. Лучше маҕаһыыннарга сылдьан көрөн дии. А? Ото уһун сон да буолуон сөп. Уһун сон буолуон сөп. Сеп, наһаа молодецкын диир махтал Валентина. Хэп, сколько стоит? 58 тыһыынча. Чэ, арааһа барытын эттим. Ровно биир час буоллубут. Аха. Чэ, бу курдук. Турбут. Мгм. Ыйытыылар баар буоллаҕына бөлөххө суруйаарын дии бөлөххө бары киирбиккит бат да. Өймөкөөн бөлөххө бааргыт дии. Аха, онно эппиэттиэҕим. Чэ. Онно айаммыт хаҕаланара 12 күн хаалла. 12 күнүнэн айанныыбыт. Ох курдук оҥостобут. Бэйэбитин харыстанабыт. Тумуулаабаппыт. Таҥна сылдьабыт. Көрсүөххэ диэри.